Elle a 13 ans. Une ado comme les autres. Rire, chansons, espoir. Jusqu'à ce que les moqueries deviennent quotidiennes, les insultes banales, les regards pesants. Un jour, elle n'a plus eu la force. Ce jour-là, la France a découvert le mot harcèlement. Sa mère a refusé de se taire. Elle a fait de sa douleur un combat. Grâce à elle, des milliers d'élèves ont compris que le harcèlement, ce n'est pas un jeu. C'est une main qui pousse, un mot qui tue, un silence qui détruit. Pour elle et pour toutes celles qu'on n'a pas su protéger. Il avait 13 ans. Il ne faisait de mal à personne. Il voulait juste vivre comme il était. Mais chaque jour, des mots ont frappé plus fort que des coups. Dans les couloirs à la récré, dans les messages, des bizarres, tapettes, différents, des rires, des regards, et absolument personne pour dire stop. À force d'être humilié, il a fini par croire qu'il était le problème. Ce n'était pas lui, c'était nous, notre silence, notre lâcheté. Il n'est plus là, et maintenant, c'est à nous de parler. Elle a 14 ans. Elle souriait même quand on l'a blessée. À l'école, elle entendait les rires, les chuchotements, les mots qui tranchent. Elle essayait de comprendre pourquoi. Pourquoi son nom, son accent, sa différence dérangeaient autant. Ils l'ont isolée jour après jour jusqu'à l'éteindre. Et pendant ce temps, les adultes disaient « ce n'est que des histoires d'ados ». Non, ce sont des vies qu'on détruit sous nos yeux. Aujourd'hui, sa mère se bat pour que plus jamais une fille comme elle ne soit oubliée. Elle a 12 ans. Trop jeune pour comprendre pourquoi on l'a détestée. À chaque notification, un nouveau mot. Des rumeurs, des moqueries, des photos partagées. Elle pensait que ça passerait. Mais la violence ne passe pas, elle s'accumule. Et quand les adultes ouvrent les yeux, il est souvent trop tard. Pour elle, et pour tous ceux qu'on aurait pu sauver, si on avait juste pris le temps d'écouter. Elle avait 13 ans. Sur son téléphone, des messages s'empilaient. Des moqueries, des insultes, des montages, des dizaines de notifications, des centaines de rires virtuels. Chacun pensait que ce n'était qu'un jeu. Sauf que derrière l'écran, il y avait une fille qui pleurait, seule, dans sa chambre. Les réseaux ont craché leur venin et personne n'a tendu la main. Elle a fini par éteindre son téléphone et sa voix avec. On a été le bruit et son silence. On a été une ombre et son invisibilité. On a été le regard et sa cécité. Il aurait suffi d'une main. L'harcèlement, c'est Ma lutte, ta lutte, notre lutte. Arrêtons de tourner le dos et tendons nos mains. Petite et en retard, non monsieur, je suis née comme ça. J'ai cru au faux départ, mais les autres couraient plus vite que moi. Semé dès la naissance, j'ai voulu crier au scandale. L'inégalité des chances, moi qui courais en sandales. Décidé à ruser, j'ai changé de trajectoire. J'enjambais l'océan par le détroit de Gibraltar. Fais gaffe en traversant, j'ai croisé pas mal de renards. Échoué sur les plages ou bien perdu dans le brouillard. Si j'avais un bateau, je partirais en solitaire et sans escale. Si j'avais un bateau, je laisserais ma boussole à terre pour suivre mon étoile, capitaine d'un bateau. Moi je trouve que ça me va le vent dans le voile. Comme un oiseau, je l'appellerais l'Espagnola. Je l'appellerais l'Espagnola. Petit le soir, je rêvais d'aventure. J'attendais qu'il fasse noir pour sortir et faire le mur. Les autres à s'y méprendre ont cru que je fuyais la maison, sans jamais vouloir comprendre que je courais vers l'horizon. Mon père sur le qui-vive me rattrapait au coin de la rue. Où vivait cet homme qui, de sa vie, était déçu. Changerais ma vie à moi, confortable et sans lacune, contre un bateau gonflable ou une barque de fortune. Si j'avais un bateau, je partirais en solitaire et sans escale. Si j'avais un bateau, je laisserais ma boussole à terre pour suivre mon étoile, capitaine d'un bateau.
Oh, je trouve que ça me va le vent dans les voiles. Comme un oiseau, je l'appellerai l'Espagnola. Je l'appellerai l'Espagnola.